Voilà, acḥal-agi nekkni ad nettmanifesti akken qqaren, ad nettmarci, neɣ ad nettbeddad, neɣ kul yiwen amek s-iqqar, ama s imehrazen-nneɣ, ama s twaculin-nneɣ, d imelyunen, d imelyunen, kul yiwen ak-iqqar, wa k-iqqar 30 melyun, wa k-iqqar ahat ɛeddan, i ra nettbeddad. Ak-qqaren d cerdama, neɣ baɛḍ lɛanaṣir, neɣ quelques ɛanaṣir, yuɣal snulfan nneɣni baɛḍ lǧihat, yumayen i aytmaten, je vous jure, c'est la vérité, suffɣen-d ṛebɛa iḥwawen, baɛḍ cerdama. La vraie cerdama, aytmaten, ma ad tt-id-nmuqi, c'est à l'image n wayen akka d-nenna akkagi. Cerdama, quelques-uns, ṛebɛa iḥwawen kan, d wigad umi qqaren une meute meḥsab. Axaṭer nezmer ad nini taqḍit, taqḍit, non, taqḍit d imay, imay akken qqaren, tiha taḍuṭ, tiha uyefki. Mais cerdama ur tiha ara du tout am yiddawen, ḥacakum, la taḍuṭ, la ayefki. Donc, ad s-nsiwel ahat i win teɛna temsalt neɣ win i yellan sur le terrain, bac ad aɣ-d-issefhem d acu mu qqaren lmeɛna n wagi, tik, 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 tik. Allô? Allô? Azul fell-ak. Allô. Amek tettiliḍ? Dda Maǧid. Anɛam a Dda Mexluf. Dda Maǧid Ḥacur, c'est un avocat, d abugaṭu, i widak ur t-nessin ara. Tamezwarut, anṣuf yis-k ar Yufeg-aɣ uqermud. Ɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-tewwiḍ s aqermud. Ça fait plaisir. A Dda Lmaǧid, ahan kumaṣan ad d-ssufuɣen kra n yeḥwawen akken di tmurt. Nekkni aql-aɣ mbeɛd kan ad d-nettwali, mais faqeɣ belli c'est des images truquées, c'est des gens i d-ttawin un peu partout si lɛaṣimat nniḍen, ar yiwen umkan, avec un, s le drone, bac akken ad fiksin, ad ciblin bien un petit périmètre, bac akken ad d-ssuffɣen une foule. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, yeɛni, par rapport à ça, a Dda Maǧid, ma ulac uɣilif? Kif kif, asmi akken, cfiɣ asmi akken i d-wwin rebɛa n lkacira, la coupole. Ouais. Xellṣen-ten ukelli. Ouais. Ba, wigi daɣen xellṣen-ten. Mais acu tikkelt-agi, han waqila kfan idrimen. Ouais. Qqimen kra waqila xedmen-asen la grève ar ɣur-sen, asen-qqaren ur ɣ-d-txellṣem ara. Carrément. Kul yiwen fkan-as 200 000, fkan-as akaskrut akked 200 000. Mbeɛd, c'est sérieux. Fkan-as, kra fkan-as 200 000 akked ukaskrut, kra iɣaḍ-iten lḥal parce que ur sen-d-fkan ara kaskrut, kra iɣaḍ-iten lḥal parce que ur kemmlen ara 200 000. Kfan idrimen. Est-ce que kfan idrimen, kfan lekdeb ɣur-sen, c'est bon, dayen. Tura ce qui est bien, c'est que tura d-awin wid i sen-ihwan, ahan wwin di Tlemsan, mbeɛd, ẓer acu yeḍran di Tlemsan? Oui. Ẓer rebɛa n iḥwawen yakk i d-wwin. Mbeɛd kra, nekkni, amek i qqaren, nekkni s wid-nneɣ, nekkni, xaṭer d wid-nneɣ n ṣṣeḥ, d wid n ccɛeb, ccɛeb. Wa ur neẓri ara ma d ccɛeb neɣ d acu-ten. Ba yeffeɣ-d ccɛeb, amek i qqaren, isfeḍ akk amkan, isubbali, wa yerra détergent, wa yerra l'eau de javel, wa yerra bali, isubbali, irkelli, wa d acifun, isfeḍ akk later-nsen, c'est bon, dayen. C'est-à-dire le message qu'il voulait passer, i ɛbad-nni, non seulement tamezwarut, c'est-à-dire nettoyer amkan-nni, sbeggnen-d belli ils sont pas nombreux, ils étaient pas nombreux, u sbeggnen-d belli imezwura-nni umsen, xas d cciṭaḥ yid-sen, ssamsen amkan-nni parce que ǧǧan tiqerɛatin akked ikaciren-nsen, nettoyen en même temps, désinfecten amkan-nni bac ur ttuɣalen ara, parce que wagi am les cafards ḥaca. Donc, a Dda Lmaǧid. Nekkini, mačči, leɛnaya-k, 40 melyun neɣ 43 melyun, neqqar kan 30 melyun par modestie, netta lḥal ala, wellah ar lḥan kter. Lḥan kter, lɛebd ad d-iwali annect, wagi s 200 000 ad d-issufeɣ yemma-s, dɣa wagi d tagi d tirugza. Mais il faut pas cacher. Ad iwali yakk annect-nni lɣaci, ad d-iffeɣ, est-ce que sɛan nnif wigi? Mais wigi ur sɛan, leɛmer sɛan nnif. Lukan xaṭer, lukan sɛan nnif, ur ttruḥun ara la coupole s ciṭ n kacir ad ttuɣen vive Bouteflika, vive lkadra. Voilà. Donc, c'est un non-événement. Naqal daɣen, wwin daɣen wiyaḍ anda akkenni, di temdint akkenni. Wwin daɣen, albi-asen lḥan ala aṭas, waḥed 40 neɣ ma 50 medden akkenni d iḥwawen mliḥ. Lḥan-asen rebɛa, xemsa, daɣen nnan-asen daɣen annulé, dayen annulé. Bezzaf rebɛa, xemsa, c'est pas. Lukan 10 ahat ad lḥun, imi rebɛa, xemsa, ils ont annulé. C'est sérieux, l'information sérieuse. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, a Dda Lmaǧid, ma d-tselleḍ, Lina tesɛedda-d la photo, ma tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ, Abdellah, la première photo, s'il te plaît. Abdellah, la première photo, la première. Donc voilà, tagi la photo-agi ad twaliḍ, akken s-inna, قال لك ضرب القضاة في الجزائر, wagi d berzidan la Corée du Nord, a Dda Lmaǧid, mbeɛd nnan-as ya Rebbi subḥanu, أنا ما درتهاش, le plus grand dictateur au monde, nnan-as ur tt-xdimeɣ ara. Ffɣen-d yuma ɛeddan les juges, neɣ ma juges, neɣ tjujtin, a Dda Lmaǧid, acu ara ɣ-d-tiniḍ? Di tura ilaq ad nehder ṣṣeḥ, ma nehder ilaq ad nehder ṣṣeḥ. Tura nekkni yenɣa-yaɣ usirem, tenɣa-yaɣ nniya, Ouais. Yenɣa-yaɣ usirem, neqqar-as win i d-yusan ar tegrawla-agi, neɣ merḥba yes, ɛeslama-ines, c'est un plus, ad d-yawi un plus, surtout les magistrats lukan d-ruḥen, dɣa ad d-tban akk i ddunit merra belli lgayed-agi yeqqim-d weḥd-s. Mi daɣen nekkni ilaq ad nefhem daɣen les magistrats-agi amek i ttfonctionnin. Si 62 ar tura mačči n cceɛb. Ad d-asen di leqraya-nsen, ama di les stages-nsen, sseḥfaḍen-asen belli nitni c'est une caste à part, de la corporation à part, wiyaḍ akk c'est des rien du tout. Il faut pas, ilaq ara neskiddeb. Skiddeb, mbeɛd ma s-teqqareḍ wigahni ɣur-k cceɛb, ɣur-k, ur ttxalaḍ ara cceɛbi, ur ttxalaḍ ara lǧar-ik, ur ttxalaḍ ara bugaṭu, ur ttxalaḍ ara agrifier. Donc amek ad d-gren? Ur ttxalaḍen ara, ça veut dire, ma ur ttxalaḍen ara, ça fait d acu, ça fait d-gren weḥd-sen. Donc ma d-gren weḥd-sen, est-ce que ad ruḥen ar ɣur-neɣ? Ur ttruḥun ara ɣur-neɣ. Il y a eu un truc au mois de mars, le club des magistrats-nni. C'est des jeunes, wigi, le club-nni magistrats, naqal iban-d, naqal gezmen fell-, gezmen la tradition-agi, neɣ acu, ssira-agi d-wwin, naqal gezmen, ttxalaḍen cwiya, ttwalin ttɛicin cwiya akked ccɛeb, ttwalin acu i d-fkayen, ẓran acḥal les prix n lbaṭaṭa, ẓran les prix n ṭumaṭic, ttɛicin yid-neɣ, ttɛicin akked medden ukelli. Naqal iẓali, ad ruḥen ar ɣur-neɣ, naqal ruḥen-d ar ɣur-neɣ, ffɣen-d akken une fois, acu sen-xedmen wiyaḍ? Ouais. Ruḥen, ffɣen-d, nekkni ruḥen-d si Draɛ Lmizan, ruḥen-d akk seg winat, ɣef Tizi Uzzu. Nitni msakit qqimen qqaren la déclaration-nsen, deffir ad ttawin ismawen akken ad n-ceggɛen ar lministre. D taruẓi ten-terẓen, le club des magistrats-nni, rẓan-tt. Mbeɛd qqimen akken weḥd-sen, ass-agi tura mmektan-d belli nitni qqimen, wa yeqqim 25 sna, wa 20 sna, wa 15 sna, wa, safi xedmen akk tirebbuyaɛ-nsen. Mi d-teffeɣ la décision-nni belli ilaq ad ruḥen, ça veut dire mačči d, amek i qqaren, lɛadala lmustaqila i ten-iceɣben. Jamais tceɣb-iten, yernu ur ten-tceɣb ara. D acu i ten-iceɣben? Les affaires-nni xeddmen akked lɣaci, xeddmen les affaires akked lɣaci, ça veut dire tarbaɛt-nni, ma yiwen ma tceggɛeḍ ar Ɛin Defla, yiwen ad tceggɛeḍ ar Blida, wayeḍ ad tceggɛeḍ ar Lemdeyya. Ça veut dire ad ifaraq akk, ad ifaraq tarbaɛt-nni-ines, ça veut dire mačči kan d tarbaɛt-nni, même lǧib-is ad t-ifaraq. Il faut dire ce qui est, mačči d ayen. Umbeɛd, la preuve. Agad Rebbi, agad Rebbi. A Maǧid a gma, a Maǧid a gma, une petite virgule kan, mais ouais, c'est-à-dire, cuf, ad d-tiniḍ keččini, mi d-kkren kini, à mon avis, nekk ǧaɛya, mi d-kkren, enfin, ǧaɛya, j'ai douté cwiya, nniɣ-as mi d-kkren, ahat ad ddun ciṭṭaḥ, pourquoi pas, il faut être optimiste, mbeɛd mi sen-d-fkan aɛekkaz, rnan-asen cwiya n yidrimen, tella yiwet tjujt-nni, à l'image de la juge-nni, umi fkan aṣebbiḥ, niveau akken, sana rabiɛa neɣ zéro, yefka-yas aṣebbiḥ, yeddi-s-in-id ufus-is dagi, llan widak s Photoshop, rnan-as, yesqen-as abbiyi, pour cacher la trace-nni, mbeɛd susmen. Est-ce que d idrimen-nni i ten-isusmen, neɣ d la violence-nni i yugaden? Et justement, ma akken le président-nni la Corée, ma twaliḍ nekkni aǧadarmi yiwet tajujt. C'est pour ça, le président-nni la Corée-nni s Belqsem. La fin du monde. Je m'excuse. Nni-as wellah, nekkini jamais xedmeɣ, jamais xedmeɣ, akk ad xedmeɣ, ad wteɣ juge. Amek ad tewteḍ juge? Agad Rebbi, amek ad tewteḍ juge, neɣ ad tewteḍ l'avocat, neɣ ad tewteḍ win yeɣran? Mais nekkni nwalef, wten les étudiants, wten ṭṭebbat, wten, deg ddayna leḥqen tura ɣer les magistrats. Umbeɛd après, tura tban-d, mbeɛd ad k-d-iniɣ la blague tura i d-iban di Tizi Uzzu, mbeɛd ad k-tt-id-iniɣ. Yewwet-itt, umbeɛd acu i sen-yenna? Ad wen-saliɣ deg uyennat, ad wen-saliɣ di tedrimt-nwen neɣ di ccaṛet-nwen, azekka-yin kan uɣalen. Nekkni tura tella yiwet la blague tura, prochainement, la prochaine fois ma yeffeɣ-d bugaṭu ad iruḥ ad iplidi. Tura ilaq ad s-yini, ilaq ad tessufɣem win ay yettcaraɛen neɣ abeqqayen. Nekkni tura nettak ibeqqayen akken ad nawi, akken ad nessufeɣ lɣaci si lḥebs. Fehmeḍ, akken ad nawi la relaxe, ilaq ad nekkat s ibeqqayen. Ok, a Maǧid a gma, ad nesɛeddi la photo-nni, la deuxième photo, s'il te plaît, Abdallah. La photo, la deuxième, là où il y a les panneaux et tout. Voilà, a Dda Lmaǧid, muqel la photo-agi. Normalement, c'est des candidats. D'habitude, nettwali ama di Tizi Uzzu, ama di Bgayet, un peu partout di Lezzayer, ma tili la campagne électorale, ttilin les panneaux, ttilin les candidats. Est-ce que nezmer ad tt-nexdem tagi di tmurt, par exemple, à la place de chaque candidat, ad s-ncoller la photo d'un détenu d'opinion? Bien sûr, attan en projet, d acu s-nenna nekkni? Nenna-yasen ma xedmen-d les planches-nni anda akken ttelsaqen akken les photos les candidats. Ouais. Nenna-d akk i lɣaci, nehda-d akk i lɣaci, nenna-yas i leɛnaya-nwen ur tettruẓu ara, xaṭer yakk les photos-nni ad uɣalent les photos imeḥbas, ad nerr dinna deg umkan les candidats-nni. Tella tagi d yiwet, tis snat daɣen, a Mexluf, tella, on va faire les affiches, chaque amkan, c'est des rues. Ouais. Gal rue rue Karim Tabbou, rue Bourgaâ, rue Samira Messous. Tigi-agi déjà nebda-tt-id deg Mehraz-nni, lexmis iɛeddan nexdem-itt, lexmis-nni iɛeddan nexdem, on a fait, nexdem les photocopies, nferq les photocopies, ɛlac ṭṭfen tuk akka deg winat, photo d'ailleurs tella même vidéo tban, ad telḥu di Facebook, anida d-photo nekkni s les rues-nsen. Tanemmirt a Dda Maǧid, tanemmirt a Dda Maǧid. Iɣimi, iɣimi. Acu daɣen, meɛna daɣen a Mexluf. Teẓriḍ anda i tebluki lḥala? Tebluki lḥala, qqaren ahan wigad iɛeddin bla la campagne. Ulac la campagne, ulac l'affichage, safi ulac la campagne, ulac l'affichage. Wigi qqaren c'est pas la peine aseggas-agi, les candidats aseggas-agi ad ɛeddin bla la campagne. Ils sont pas wala asen-yesneqsen-asen, même la campagne, qqaren c'est pas la peine ad xedmen la campagne. Qqaren ur xeddmen ara la campagne. Mais nekkni mada bihum ad xedmen la campagne akken ad nkuli les affiches-agi. Exactement. Wellah mada bihum akken ad tt-nkuli. Les affiches-agi, semḥ-iyi ad k-d-gezmeɣ awal si Ɛezza, les affiches-agi ad tent-nkuli, ben, nezmer ad nexdem panneau iman-nneɣ. La campagne, il y aura pas de campagne, xaṭer ils sont pas légitimes ad d-ruḥen ar tmurt, ad ten-rejmen lɣaci. Tura, donc, ma zemreɣ ad d-iniɣ kan un point ɣef Mehraz, parce que keččini aql-ik d l'avocat, en même temps simple citoyen, chaque vendredi, chaque mardi, tettiliḍ di les marches, en même temps, tesnulfam-d un autre nniḍen tura, wa Mehraz. D acu ara txedmeḍ tameddit-agi? Vite fait kan, ma ulac aɣilif. Amehraz, ça fait 3 yyam, ça fait tlata lexmisat-agi, c'est la troisième opération Mehraz. C'est des opérations réussies. Nekkni tesɛa taḥkayt-agi Mehraz a Mexluf. Teẓriḍ en 57, ur sen-ttaǧǧan ara i lɣaci ad ẓren imeḥbas deg parloir. Alors, deg umkan-nni entre Serka, yukan entre Bab Jdid, Bab Lwad, et cetera. Xedmen lmehraz-agi akken ad smeḥsen, isem-is, akken ad smeḥsen. Mačči ad sen-d-syen imeḥbas. Ma d-slen yiwen condamné à mort neɣ acu, xedmen-as amehraz. D'ailleurs, di lfilm La Bataille d'Alger, le fond sonore La Bataille d'Alger d amehraz. Donc, tameddit-agi, amehraz, ma han tin d-wwiɣ. Tewwiḍ takasrut, voilà, s ṭerḍeq-ak tesla. Voilà. Ama ǧi tessneḍ amek teddu tedwilt, yiwen, sin, tlata, yufeg-aɣ uqermud. C'est bon? Ɣur-k, ha? Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud. Voilà, tanemmirt a Dda Maǧid, ar tikkelt nniḍen.